Nungsirabay Chilinausing, Nasi Koina Punna Khudingmak asi, Wali Guardian gi Matangda, Amasung, Mahar Mangat gi Matangda. Howzik Hangbada, Wali Guardian gi Matangda Louminnasi. Hangbada, Nikah Sonba Matangda, Jinna Haiba Tangai Fada Wa. Yare Natraga Kabul Taure Haiba Adu, Nupigi Machinna Haikide. Tawigummasung Mapuro ibn Manaka Changlakpa Amasung Hamdinnabada Yaningdaba Taude Adu Oirabadi Mahakin Nikah Jahez Oikre Ani Subada Mapa Amasung Mabudau Natab Kanagumba Amana Nikah Sanbi Kraba Matangda Nupi Macha Lay Sabi Fare Howzik Pawada Mawa Aduna Swahabat Sutau Kidri Amasung Nupa Adubu Mahanga Yaningdravadi Laisabi Hep Fabago Yaningdabu Utkadabani Isana Yaningde Natraga Ainika Asibu Baki Thamba Pamde Asinaching Bahai Hogadabani Matam Aduda Atopa Mi Kana Ama Fawa Laitrabasu Yaningdabu Utkadabani Masagi Yaningdaba Fongdokpa Asikhaknadi Talak Oiroi Sariyat ki hakim natraga kazi gi hukum dagi nikah adu khatam taugane. Karigumba laisabi faraba matungda mikub amata oirabasu tuminna laithoklurabade. Howzik masagi nikah adu khatam tauhanbagi ikhtiyar lairaroi. Karigumba nupi macha aduna mahakin nikah sonkhre haibagi I pau amata fangkhide. Laisabi faraba matungda pau fanglay. Adu oirabadi pau hek fangbagal yaningdaba fongdok hogadabani. Mikub amata oirabasu tuminna laithoklurabadi nikah khatam tauhanbagi ikhtiyar laitre. Howzik amok mahargi matangda khangminarasi. Hangbada Kanagumbana nupigi mahar lupa tara kun cham lising ama natraga masidigi hen lepnare. Amasung nikah solaba matungda nupi puraklay amasung makhoi animak haktin nakre. Natraga chapchana haktin na fangdrabasu makhoi animak na tawning ba tawbiyaba achikpa mafumda unaki amasung tawbada apan ba oiba. Haizlak wa faraz roza hen baniching balay kide. Adu oirabadi. Kaina ba matam da lip na kiba mahar adu mapung fa na piba wazibne. Ani subada. Nupa adu haktin na bangam da ba mini. Adu oirabasu matay manaw achik ba mafam da fang na krabadi. Nupi adu na mahar mapung fa na pangane. Karigumba hizra homo amanaw kanagumbi amada. Nikah solabasu achikba mafam da fang na krabadi. Khai na matam da nupi aduna mahar ana pura fangane. Subada matay manaw animag achikba mafam da fang na ki. Adubu nupi aduna yamna piklibi oibadagi natraga nupa aduna yamna pikpadagi haktin na bangam kide. Adu oirabadi mahar piba wazim natte. Mari subada niyam chadana nikah son kiba maramdagi matay manaw animag khaidoknare praman amadi sakhi yaudana nikah son ba natraga sakhi ani sudaba natraga sakhi ani surabasu manapang ba mi oikhibadagi nikah gi wahai adu takhidaba natraga kainarakpagi natraga mawasi khibagi iddat sudringaida Atop nupada nikah sonba asina chingba niyam chada wafam ama laikibadagi makhoi animak khaidokle matam masi fawada haktin nabasu laikidre adu oirabadi mahar ana fangloi karigumba haktin nakrabadi mahar ana pihangani manga subada kanagumba mahaki nupini khanduna migi nupida sohabat taurabadi Nupi adugi mama natraga mahaki lengma nabasingi pi naba mahar aduga manaba fangane. Sohabat tawada onna kiba asi jinakari ni hairoi amasung gunasu oiroi. Karigumba angang yaukiba tarabadi angang adusu halal amasung mapagi oigani.
Nupi adugi iddat mapung fadringayda mapuroypaga layminnaba amasung suhabat tawba yade. Iddat ki bayandi tongana lakhigani Inshallah. Taruk subada. Ifam thokka mahar adu pidriba fawba nupa adu suhabat tawhalloy. Hairabadi nupi adugi ikhtiyar lay. Karigumba amukhak suhabat tawkrabasu amuk hanna tawhalloy haiba ngamme. Nupi adubu mirai wakta puduna chatminnage khallabasu maharana pidriba fawba chatloy haiba ngamme. Mirai pakta layba oirabadi lawnaba yadaba nupa amaga loinana mapamda mahar pikhraba matungdadi nupage ayaba yauduna karigumba amata chathok chasin tawba yade. Amasung nupa aduna pamba mafamda mahakpu puduna chatpada mai haiba yaroy. Nungsirabay chilanawsing ngasida si fawbadan khangminarasi mathangi episode amada gair komgi nupi singda nikah sonbagi bayan nupi singi pali manahanbagi matangda amasung kariguma thabak amaga loinana talak pibagi matangda khangminasi. Nungsirabay chilanawsingna video asibu Musliman bhai bihan Khudingmak share tawbiduna makhoyusu khanghanbada saruk yabiyo.